algen ki bu ta konsidera, ami N ta konsidera-l más ki un amigu, N ta konsidera-l un pilar na nha karera, N ta pode fla un serka di 20, 30 pur sentu di nha karera foi el ki faze-m ô foi el ki djuda-m faze. N kanta na tudu ses festa sen paga-m, má e da-m palku pa N kanta, pa N divulga nha trabadju. So kel-la dja é grandi, é grandi, foi grandi ajuda i grandi pa mi. El ki inventa nomi I Love Matagal. I Love Matagal é ka mi ki inventa. El ki inventa kel nomi li. El ki kria kel nomi li. I dipôs, i pamodi un dizintendimentu, el ta atxa ma mi ta ben fla ma nu ka amigu. Má xa N splika nhos más ô ménus u akontiser. Tudu algen ta lenbra di kel vídiu li. Ya família, kel vídiu li kantu ki okori i nha nomi kema, nha nomi kema na Lisboa komu promotor di iventu i tudu algen fika ku raiva mi pamodi algen ta odja kel nomi Matagal, é Matagal versus United, ma algen ta odja so Matagal, ta kobadu foku Matagal, ta kemadu kamiza di Matagal i Matagal ki nu ta xinta nu ta spera. Kel mumentu li ki nhos odja na vídiu, nu tivi ki paga multa di 15 mil euru. 15 mil euro di, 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 di multa, ku mas 6 mil euro di spasu pagadu, ku mas 11 mil euro di artista, ku mas 5 mil euro di staff, nton nhos ta klaramenti ma foi un iventu ki kauza grandi prejuizu. Mas i tirandu kela N ben a públiku, N ben a públiku, N da nha kara i N fla ma mi ki kulpadu, N fla ma mi ki kulpadu, N asumi nha kulpa, mas Un minina txiga di kumenta, fla, Pamodi ki nunka na United ka kontise kel-la? Ami N ta faze oji kel mésmu pergunta, Pamodi ki nunka na United ka kontise kel-la? Ok, nu ta ben, nu ta para, nu ta fla si. I Matagal ki é kulpadu pamodi festa txoma el ovi Matagal, el ta konsigi sigi ku se vida. Dipôs di la, e faze e faze Texas Halloween sold out, i Dizembru sold out, i Vip Friday sold out, i tudu sold out. Ami públiku di Lisboa xinta spera-m, xinta spera-m pa da-m pagamentu. Nton oji N ta faze retifikason pa vídiu di onti, ka foi el ki kai ku mi na dia 6 di dizembru. Ki kai ku mi dia 6 di dizembru é públiku di Lisboa ki kai ku mi. Pamodi si mi fla mutu ben, ami N ka obrigadu gosi li ka manda algen faze festa. Nton é públiku ki kai ku mi. Ami go N ta fla, na nha própi iventu, nen entra N ka entra. Nen entra N ka entra, N fika na rua. Imajina bo ku algen ta kema-u kamiza, ta grita fórti ma ta ta rebenta plasma, ta rebenta tudu koku paralelu, abo na meiu di rua pamodi nen porta es ka ta abri pa entra. Primeru algen ki fika na rua di se própi iventu é mi, tudu algen ki sta li é tistimunha, na porton. Ami li na kaza. N obi fladu ma kobradu 100 euro na porta entrada pamodi é un grupu di festa barku ki é pa entra ki kobra 100 euro kada un dipos kenha ki tinha bilheti ka konsigi entra el é ka sabi presu di festa el é ka sabi lotason di sala el é ka é kel é kel ki promotor pessoal dexa-m fla nhos un kuza mi N ka promotor di iventu ah. Nhos poi kel-li na nha kabésa, mi é kantor. Mi N ta faze Love Matagal na Mérka ku Seba, Love Matagal na Fransa ku Jasimilson, Love Matagal na Boa Vista ku Pérsia, Love Matagal na, na Sonsenti ku Aloba, Love Matagal na Praia ku Pelebi. Ou seja, mi N ten ki ta ten sénpri un promoson di iventu, un ekipa di iventu ku mi. Pamodi mi N ka ta konsigi gosi di ben promove i kanta omesmu tenpu. Parse ma nunka ntor ka ta konsigi faze se iventu pa sa ta promove. Nton so pa nhos poi kel-li na nhos kabesa, mi N ka promotor di iventu. Adianti. Nton, i pasadu tenpu, Steven, ki é nha brasu direitu, nha midjor amigu atualmenti, pode fla ki é se brasu direitu, se midjor amigu atualmenti, txiga na mi i fla-m si, Pontxus ku ka sa faze logu ma ta realizadu. Ya, e ka sa faze logu ma ta realizadu. N fla, pamodi? El fla, na, mi ka sa kurti. É fásil, família, é fásil. É muitu fásil dimás. Nu ten iventu kemadu di anu pasadu, bu ta ben, bu ta trai Love Matagal, bu ta ben ku Festival United, bu ta pega. Pamodi públiku tene kel mentalidadi ma kulpadu é Matagal, pa es ben kai ku el Love Matagal. I bo bu ta txiga bu ta troka las. É jugada di mestri, gaju li é vizionáriu. Sa intende? É vizionáriu, N ka pode fla nada. É midjor promotor ki N konxe a nível di vizon. Nton, i bu ta ben bu ta fla-l, Ya, ok, bu ka sta sima N poi na nha stória, bu ka sta faze love pa matagal, má mi N ten ki ta sigi ku nha prujétu. Asi, N ten ki ta sigi ku nha prujétu, N ka pode ben dizisti tanbê. N pode bai, N torna kai, má N ten ki ta sigi. Ya, el ta fla-m ma el ka ten spasu pa mi, ma el ka sta ta luga se spasu más. Má mésmu altura, el ta ben el ta luga pa algen ben faze iventu na mésmu dia ki mi pa kai ku mi, sima el luga kel mésmu algen pa kai ku mi na dizénbru. I dipôs, óra dipôs, peranti tudu kes apontamentu li ki N faze-l, un kumentáriu sinplis ki el ta dexa li, Família, anos nu ka amigu i dura. Ku fotu di di fevereru di 2026, ma anos é ka amigu i dura. Úniku kuza li ki N ta traze li nhos é riflekson, família. Kuzê ki amizadi é kapás di faze? Kuzê ki dinheru é kapás di faze? Kuzê ki kenha ku ta txoma ma é bu amigu, Ah, oji Matagal sa bate, oji Matagal sa bate milhon, sta li ku bo, manhan óra ki bu meste algen pa da un mô ka sta. Ami N ta fla-u di kurason abo, abo é nha amigu, abo é nha irmon pa kel ku faze pa mi. Ami N ka ta ben gosta di pa mi N txoma-u di falsu pamodi nu bo ka nha. Abo é nha amigu, ka ten dizintendimentu ki N ta fla-u bo ka nha amigu pamodi mi é gratu tudu kel ku faze pa mi. Ma N ta dexa kel vídiu li pa bu riflekson, ok? Sta djuntu.